Ас хӀетахь атагӀо а элира ас шуьга, шу санна хӀокху махкахь просветительш хилла цхьа а юрт яц шуна. Это я могу спорить, хьанца а охьахиъна дийца и доказать. ХӀинца шуна лаахь, музыкальный культурехь а, хореографехь а, яздархойх лаьцча а, любой дуьххьара шуна кхузахь илли олуш верг мила хилла хаьий шуна, боху ас? Гадаев Абу-Бакар. Гади Абу-Бакар. Хьал, вай догӀучу шарахь хьалхаваьлла, хьалабовлучу хенахь вагонаш тӀе шен пондар пхьоьска кӀела а биллина, хьавогӀуш хилла. Ва Гада, и Абу-Бакар, и пондар чу юъ хӀума я цхьа хӀума хӀунда ца, сан долу дахар хӀара ду-кх, элира бохура. ТӀаккха хьалаваьллера, адам боьлхуш, хӀун дийр ца хууш, теттана чу, товарняк чу, и даьхних лелош долу вагонаш гӀорчӀ аьлла тӀехула занг дӀа а тоьхна, автоматаш дӀа а йиттина, и адам гӀа-гӀа-гӀа доьлхуш, дӀа а боьлхуш хиллера. ТӀаккха Абу-Бакаре аьлла, Абу-Бакар, илли алахьа вайна, илли ала. Дуьне духур ду аьлча, моьттура суна, стигланаш гӀоргӀанахь кеглуш тӀеэгар ю. Дуьне духур хиллера, дех-ненах валар, йижарех-вежарех валар, нийсархойх валар, гӀоргӀа аьлла охьадуьллуш, и адам делха долийра бохура. ТӀаккха деш стеган хела вала йиш ма яц, эвлаяъ санна даш волу. ГӀорчӀ аьлла ши бӀаьрг, вуьйту, маржа дуьне яӀ аьлла, ши пхьарс хьовдийра боху воккха стаг. Хела вала дай оццул. ТӀе, йо, Раббана, ма хьашт доцуш элира хаза. И хьан еза, церан самукъадолу агӀо аьлла. И Салман хелариш хьовзийнера вукху. ТӀаккха вукху воккха стаг ирхбахийтинера ши ког. Ши куьг ирхдахийтинера. Хела вала. Оцу кепара дӀа а оьхуш. ТӀаккха нисделира боху ши вагон. Дехьа хийцалуш вагонаш дуй, тӀетуьйсуш, тӀаьхьатуьйсуш оцу станцехь. ТӀаккха жима, шу мичара ду, хьенех, мичара ду, элира бохура, оцу чуьра, хӀуьлу вагон чуьра, хьа, дехьа вагон ю, вукху нехан тӀехь, хӀошура. Сталин зуда ялийначу замолла доьлхуш ду, тхуна тӀаьхьа цхьаьна сакъоьруш ду вай, элира бохура. Вот. Даже шутку они не сдавались. Хазна санна доьналла долуш чекхбевлла уьш. Ша берш вай мотт ларийна, ларбина, вай музыка ларийна, ша дерг 13 шарахь лелаш оццул дарцан дахь я шелон папанаш лелаш хенахь, шелон гарман арахь дарцо хьежуш долуш хенахь, хӀетте и мотт цӀена вайн дайша цӀа биана, культура а цӀа еана. Кхидерг Мухьаммад Салахь цу хенахь жима стаг хилла, Абузара дуьйцу, 6-чу тома тӀехь ю цуьнан яздина. Гадаев Мухьаммад. Гадаев Мухьаммад Салахь. ТӀаккха и чуволлар дуьххьара. Чувоьлча цо хьажал, адам леш мацаллий, шелонний бераш семьями умирали. Семьями. Текхна араволура боху цхьацца верг, ша веллий хаийта. Шен саду оццул, шен цхьа жима доьналла диш, оцу дарцал ара а волий, ша велча дӀаволлийта, дӀаволлийта. Текхе араволу, шен тоьли чуьра. Кхетий? ТӀаккха цара Мухьаммад Салахь мотт йоза хууш ву аьлла, складаш дӀа а елла, вахийтина-кх балха. ТӀаккха цо хӀун дина? Виъ хехо куьйгаш-кучаш эца дикка кегий нах эца, цхьа жимчохь са дерш эца. Куьйгаш-кучаш дихкина, герз улле охьадиллина, хӀун тоха ма ду, хӀун де. Чохь мел долу хӀума ша шаром покатить, ша дерг де дӀахьайтина. Независимо, немцой мацалла массарна а еанера боху, казахашна массарна а дӀаяхьийтинера, шолгӀа дена шена тоьпаш туху суд яйтинера. Хьажал, уггар чӀогӀа хан ма ю и, хьан а дийр долуш хӀума ма дац и, къонах волчо бен. Аьрха амал яра боху, и санна волуш стаг ву, и дийр долуш дара. ТӀаккха хьа а веана, и он защитился до 15 лет. Он грамотный. 15 шо. Кху цӀа веача тӀаккха, валлани тӀаьхьа ца ваьлла ду, и цхьа стаг хьашт доцу, пхьаьрмат мотт буьйцуш, и волавелча, вичча аьлча, и меттигехь, и сацо тоьхна цо, и урс тоьхча, цунна валар, кхин 15 шо а гӀерта. 31 шарахь чохь ваьлла. Дов даьлла, боху хезий хьуна, вон мотт буй, и бийцина цо, ден, нана бохуш, вукхо ла а ца делла, вожийна-кх и. ГӀазкхичунца летта? Нохчи ву-кх. Нохчичунца. Нохчичунна. Цу юьртара. Цу юьртара, Нажи юьртара вара и ша, Мухьаммад-Салахь. ТӀаккха. ТӀаккха юха а хан тоьхна-кх цунна, тоьхний? ТӀаккха а хан тоьхна, тоьпаш туху хан. ТӀаккха СаӀид-Бей, Мамакаев, и ша йолу интеллигенци гӀаьттина. ГӀатта, гӀаьттина. Тоьпаш ма, любой суд, ну, только тоьпаш ма тухийтахьара, чӀогӀа оьшуш стаг вара и тхуна аьлла. И до 25 лет. ТӀаккха и 25 шо даьккхича, кхин а охьадаьлла, хьуьлла луш йолу амнистиш ю оцара, 15 шо дисна-кх цуьнан. И 15 шо от звонка до звонка чуьра араваккхар муха хилла. Иза яздина дац цхьана. ХӀара вуй, Сулаев Мухьаммад вуй, он врач был, ну и поэт. Вара-кх ГӀойтӀара. Иза, Хамидов, Ӏабдул-Хьамид. Ӏабдул-Хьамида кест-кест газеташ, киншкаш кхоьхьуш хилла цунна тӀехь. Мухьаммад-Салахьан. ЧӀогӀа царна везаш хилла, и чӀогӀа талант. Цуьнан санна яздархо хилла а ма вац. ТӀаккха цо уьш ехьча, арахецча, эха шарахь а ца ваьхна и. ТӀаккха цо элира боху, Мухьаммад-Салахь, Деле дегӀахь, могушалла хир ю хьуна, Деле дегӀахь, доьгӀур дац ша. Ой, хӀунда ца доьгӀу? 31 шарахь воьлхуш, везан Дела, сайн нахана юкъахь, сайн кешнашкахь дӀаверзар нисде ахь бохуш. 31 шарахь со вилхира цунна, хӀинца гӀиллакхехь ца хета суна, кхин цуьнга деха, элира бохура. ТӀаккха уггаре чӀогӀа суна лиънарг, нахана чиркх хилла вагар дара, нахана серло яла. Вага-м веги со, сан серло яла гӀерташ сан веги, амма нахана а ца хили-кх сан вагар серло. Баьхний кӀентий? Дика кӀентий хилий? А вукхо муха боху, хьажалахь. ХӀинца ахь и боху дела боху ас, и просветительш бу хьуна безарш, йиш локхург, дош язъеш верг, кхин, хьажалахь. Шелонан папирш лелхаш, Магаданехь чубоьхкина хилла ву, мара а боцуш вара Халид. Тхуна лекцеш еша вогӀура Ашаев. Цхьа циг хӀума яра-кх, гӀорийна охьабоьжча, лергаш дацара. Кхетий? Ӏаьрби а вара цигахь чувоьллина. ТӀаккха Ӏаьрбис, хьажалахь, яздина, юха цӀа веача яздина цо, «Кавказе» аьлла ю цуьнан, цуьнан поэма ю цуьнан. Яьккхинчу хенах чекх хьоьжуш, сапаргӀат хин долчу меттигах хьоьгуш, маьӀ-маьӀӀехь вахаран некъаш а туьгуш, хьуна тӀехь санна хан мерза ца яьккхи, хьан лаьмнийн, хьан хьаннийн сурт хьалха лаьттина, сан лерг, бӀаьрг, довха дог ахь чул ца хьаьсти. Ирхенаш, охьаенаш шеран некъ нислуш, яьккхинчу заманан моьнаш ду дегӀехь, доьддашехь олхазар гӀорочу шелехь, гӀамар тӀехь хӀорш доццуш йовхехь лелаш со, адамо хьаеш, хьаннашкахь сирлуш дог дара, Кавказ, хьо ган даим сихлуш. ЦӀен дезаг дасталац гарман арахь, стигалара можа малх хьоьжуш ца хилча, ирс долуш хилла вац уьйрах дӀатилча, даймахках ваьллачун дог хуьлу ирча. Векхало хилац стаг ца хьийша вахахь, цундела лаьара-кх, Ӏожалла яхахь, сайн каш а хьан лаьттахь хуьлийла дагӀахь. Ваьхнера-кх кху махкахь дезачу латтахь, мел вахарх къахьега кӀордор а доцуш, мел хьежарх воккхаве Ӏебар а воцуш, сайн шерийн дукхалла кхачо йоцуш, дуьненан ялсаманийн сий долу латта, эсала тхан нана, тхан майра дада, тхо дина кхиийна Кавказан латта. Иштта и шайн чохь баьхкичахь, тоьпаш тоьхча, СаӀидан тоьпаш ма тоьхна, Айсханон тоьпаш ма тоьхна, уьш буьтуш ма ца хилла. Ӏедална а цара дина зен а ца хилла, цхьа а дина хӀума а ца хилла, дуьххьара дӀа уьш хьекъале болу дела, халкъ царна тӀаьхьахӀуьттур ду дела, уьш хӀаллакбеш хилла-кх. ХӀетте а къар ца луш, хьа а баьхкина. Вайна вайн культура хьа а елла. Хьажал, оццул халчах шаьш боллушехь, юха муха боху цо, хьажалахь, цӀа веача яздина хьуна цо иштта: «Лаамзий, лаамций, со лелла некъаш, Заманна йохалла шу марша Ӏайла. Даггари дегазий дезнехь текхаш ваха со, вахар цхьайолчу ханна, кӀант велахь яхь йоцуш, хан йоцуш лайла. Кавказ, со хьан вара хиларх мел генахь. Сайн лакхий я лохий хила ца деза, юкъера стаг ву со хьан Ӏинчохь кхиийнарг, Ӏамийнарг со нохчий беза. Кавказ, хьо яра сан да-нана хилла. Вай мехкан, вай халкъан ирс хилла лиъна, хьан кӀант вац тилла. Дахар дӀалур ду, хьан кӀант вац тилла. Даггара къонахийн маршалла хьоьга, эсала исбаьхьа къонаха Кавказ. ТӀаккха хьажалахь, таханлера санна долчу дийнаш сатийсина цара. Таханлера санна долчу, хьажал, хӀинца хӀара денош гича, мел ирсе хир бара уьш. ХӀокхунах къийсалуш, хӀокхаьрца дӀоччӀ аьлла шайн синош дӀаделла цара. Яъни, хиллачий, хиндолчий генарчу дийнахь, суьйренца ойла еш лелла со бешахь, цхьадолчу суьрташ дог Ӏийжош, вукхара къежадо сан бӀаьргаш дела. Дог Ӏийжош кийрахь сан гича сан доттагӀа, суна бохк ца буьллуш хилалахь, тарлахь, кхетамийн, безамийн мел дерг со гӀоддагӀа дан гӀерташ вахарх тешалахь. Йоккха стаг санна со велха кийча ву, цхьа вайгара дӀаберзо ницкъ ца кхочу бала, берашна а, наношна а кхаьчча, вала а реза ву со орцах вала. Сайна мел ницкъ хиларх бӀаьрг тоьхна бац ас, ямарт со хилла вац цхьанний цкъа а, бер санна воккхавеш, кхин лерина дац ас нахана там барал доккху ирс цхьа а, цундела лаьа суна вай мехкан серло дерриге дуьнене кхочийла тахана. Иштта баьхна-кх и кӀентий. ХӀора таханлерчу дийне ца кхезаш, ма хазахетар дара-кх царна хӀинца уьш дийна велахьара. Ма ирсе хир бара уьш.